Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, That we may be made worthy of the promises of Christ. let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, to the same Christ, our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders, for we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for our leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy. For the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace and Virgen de los Remedios, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Saint Ferdinand,
Pray for In us. the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ing magmisa tamo po'y Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Lawan niyo, ing ginungke kong Diyos, data niya, kaya binong datang ding sabla ng banal, kanita, ni kaya lang patlod, ayan naman. Kilagyan ni Ikpaom, paninganak ang paning Espiritu Santo, Amen. ingino manatiliya kaya kayo. At kaya ka, antimorin. Ing Diyos, tuto nakatamong kaluguran, potang ing metong mawalaya, mikasalay ing metong ataw. Ing Diyos, panenayane at tengwisan iya pa pong lumapit. Kalupanaking ebanghelyo ngeni, potang ing metong atupa mawalaya, lakwa na laring siya mapulot siyam, at panintunane ing mewala. Inyapin ng Diyos, kaluguran na katamo pong kaluguran. Luguran taya muna naman. At para karing penandit, etaya liguran ng Diyos, sisyan tamo puiti, manyawad tamong kapatawaran at pakalulu. Ginong Diyos, dinatang ka ban pikasunduan me ing metong at metong kaya kami, Gino pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginong Jesus, pakayapan mo ing sugat ning pamikasala at pamisagsagan. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, mamilatan ka, kingig pa para kaya kami. Gino pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos amayupaing tuto pakaluluwa na katamo, at king pampatawad daring kasalanan tamo, idala na katasa king biye alanangga. Amen. Manalangin tamo. O ikpaming mayupaya, bilalag mo ing kekang kaligtasan ang gaking kapupusaning yato. Masaya kesa ng manaya king maligaya ng pangabait Yesu Kristong kekang anak at ginumi. Itiyadon mi keka,
king kapamilataning ginuming Kristong anak mo, ang mabibiyem pong mag-ari kambemo at ning banal Espiritu, Dios manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king libro. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Nga nang sasabi ning kakatamong Diyos, pamatulan nyo la ring taong kanakong pinili, pamatulan nyo la. Pasiknangan nyo la loob ding memalen ning Jerusalem. Sabyan nyo karela king sobra-sobra na ing kasakitan adelanan da, at mipatawaran na ing kasalanan da. Sapat na ing parusang binyeko karela, ing metong asiwala kukulisak na. Isadyaye para king ginu, ing metong adalan king kakewan, king disyerto, gawa kayong dalan amatulit para king kakatamong Diyos. Ing balang lambak, tambakan niya. Ing balang bundok at bundok-bundukan, patagan niya. Ding gurul-gurul, pantenla. Kanita ing ligaya na ning ginu, mibulalagya at ding sabla iti, akit da. Ing ginu mismo, yang kaniti, migsalita. Nga na ning metong asiwala, mamasyag ka, nano ing ipasyag ko, nga kung kinutang. Ibulalag mo king aldo, ibulalag mo king ing meto ketawan, may ngari yang dikot, at ding sablang legwan na, kalupa ning sampaga king marangle. Lalangi ing dikot, at malalanat laring sampaga, potang tsupanala ning hangin, at papabal ning ginu. Wa, mistula yang dikot ing tao, lalanging dikot at malalanat laring sampaga, dapat ing amano ning Diyos manatiliya. Mukyat ka king mata sa bundok, O Jerusalem, isalita mo ing mayap a balita, isikan mo ing pamanyaos mo, O Sion, isalita mo ing mayap a balita. Magsalita kang masikan, katatakot. Sabyan mo karing balening Huda, kinging karelang Diyos, daratang ya. Inginong Diyos, daratang ya, ban sumakop kambening upaya, at daralana ring taong kayang kinabos. Anting pastol, ingatane ing kayang kawan, ding malating tupa, kaya lang tipunan, karing takdeda, karinla kumunan. Ding gaindura, kaya lang tayran, kinmut mong kaingatan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Inginong kakatamong Diyos, daratang yang mitmong upaya. Inginong kayakatang Diyos, daratang yang mitmong upaya. Dalit kayong bayong dalit, King Gino. Dalit ka, King Gino, o meto yato. Dalit kayo, King Gino, at puryan niya. Ihayagyo aldo-aldo, ing mapagligtas na kayakatamo. Inginong kayakatang Diyos, daratang yang mitmong upaya. Ingkeyang kayupayan karing sablang bansa ipasyagyo, at ding makapagmulala ng dapat na karing sablang tao.
Karing sablang bansa sabian yu ingino aria, king mitmong katuliran, sablang tao kaya lang okuman. Ingginong kekatang Diyos, daratang yang mitmong upaya. Bustan yang tumula ing bansa, bustan ing yato magsayaya, at pati na ing dayat malat, at ing sablang at yukeya, bustan yung ding marangle, at ding sablang tanaman da tumulala. Kanita ring sablang dutong ning kakewan, dalit laking tulara, potang datang ya ingino, bang mag-ari king yato. Ingginong kekatang Diyos, daratang yang mitmong upaya. Pamahalan mo ring sablang tao, king alang pamangabiran, at king mitmong katuliran. Ingginong kekatang Diyos, daratang yang mitmong upaya. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Mekakini o Gino, eka paybalam, patawaran mo'y kasalanan na ningkekang balayan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ingino manatiliya kaya kayo. At keka antimorin. Pamamasa king mayap abalita agpangkang San Mateo. Ligaya keka o Gino. Iesus nga nakaringke ang alagad. King pamalakyu, nano mo ing daptana ning metong ataong ating tinalan atupa, at sakaya medili ing metong karela. Lakwa na la ring siya mapulot siyam, manyibsiban king libis ning bundok, makoyang manintun king tupang melili. Potang atupani, sasabihan ko kaya kayo, may git ing tulana kaniting metong atupa, kesa king tulana karing siya mapulot siyam, melili. Makanyan mo naman kabud ing kaburyan ng igpayong at syubanwa, king ing metong man karing mga lating deti, eya malili. Pakamalakong kapatid, ing mayap abalita ning kakatamong kaligtasan. Kapuryan keka o Kristo. Good morning po kaya kayangan. Aintindihan niya po yung sound system. Aintindihan niyo ko. Kasi po iba yung maraming tao kaysa sa kokonti ang tao. Kaya mahirap pong mag-check o kaya gumawa ng sound system. Iba yung puno yung simbahan at kapag kokonti lang yung nagsisimba. Mas maganda kung marami ang nagsisimba. Kaya kailangan mag-invite kayo para lalong gumanda ang sound system. Amen. Tignan ninyo, iba po nag-e-echo. Kasi pag maraming tao, yung sound ina-absorb ng tao. Ngayon kokonti lang kayo. Kaya kailangan mangumbida kayo. Hindi lamang kayo ang nag-iisang nagsisimba. Ano po? Baka magreklamo kayo, bakit hindi ko maunawaan? Bakit nag-e-echo? Kasi kokonti lang kayo eh. Kaya mag-invite po. No? So, yung ebanghelyo ngayon, it is a parable. Palagi kong iniisip yung sinabi ni Jesus, ask and you shall receive. Seek and you shall find. Knock and it will be open to you. Yung naalala ko po yung seek,
maghanap ka. Kapag tayo ay may kailangan, naghahanap po tayo. Kapag tayo ay mayroong kailangan, lumalapit tayo kay Jesus. Pero kapag nagkasala, si Jesus ang naghahanap sa atin. Kapag tayo ay mayroong kailangan, tayo po ang lumalapit sa Kanya. Pero kapag nawala at nagwawala ang tupa, si Jesus ang naghahanap sa atin. Kaya 100 sheep, isa ang nawala, hahanapin at hahanapin ng good shepherd. And Jesus is our good shepherd. Isa lang ang nawala. Iiwan niya ang siyam 99 sheep at hahanapin niya ang nawala. Ganyan po ang good shepherd. Ganyan po si Kristo ang ating Panginoon. God wants all of us to be saved. 1 Timothy chapter 2 verse 4, God wants all of us to be saved. Ang ganda po, no? Ayaw niyang mawala ang nagwawala. Gusto niya makasama rin. God loves us so much. Personal and individual love. Iiwan niya ang lahat kahit na isa lang ang nawawala, hahanapin niya. That is the intensity and the warmth of God's love. Individual and personal love. At kapag nakita niya ang nawala, masayang-masaya ang pastol. Masayang-masaya ang Diyos kapag ang isang taong nawala ay nakita niya at babalik siya, isasama muli sa kanyang maraming tupa. Kaya ganyan po tayo. Kung tayo po, the best things that happens to us are when we celebrate with our loved ones. Kayong mga magulang, kapag mayroon kayong family gathering, malungkot ba kayo o masaya kapag ang isa sa inyong mga anak ay wala? Masaya ba kayo? Kasama ang buong pamilya, pagkatapos meron kayong isang anak na wala, absent. Hindi po kayo masaya kapag kayo ay mayroong family gathering, family celebration. Pagkatapos ang isa ninyong anak ay wala, malungkot din kayo. Tapos tawag ng tawag, nasaan ka na? Bakit wala ka pa? Ganyan po ang inyong nararamdaman. Lalong higit ang Diyos na mahal tayo. Kapag wala yung isa, siya po'y nalulungkot. Kaya kapag tayo ay nag-a-absent sa misa, huwag po tayong mag-absent sa misa. Palagi tayong hinihintay dito, lalong-lalo na tuwing linggo. This is a family celebration. This is a family gathering. Kailangan nandito rin tayo. Ganyan po ang Diyos natin. God wants all of us to be saved. Kaya hinahanap niya tayo. Ganyan ang Diyos natin. Siya ang naghahanap
sa atin kapag tayo ay nawala at kung minsan nagwawala, hinahanap tayo ng Diyos. Amen. In Diyos, metong amanalipan o metong ataong malupit, noneya ing kakatangit pa at kakatamong pastol. Ibuklat tala ring kakatang puso kaya paraking sablatang pamangailangan nga tamong manalangin. Ginoo, pastulan me ing kakang kawan. Ginoo, pastulan me ing kekang kawan. Para karing iglesia na ning Diyos, amanuknangan kaniting karinan ning luwa, agad na sanang dasan ing ningning ning bayong Jerusalem, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pastulan me ing kekang kawan. Para karing sablang makawale karing sarili rang bansa o pibale-bale, manakitla sanang simpatya at lugod, nulaman karin mi biye-biye, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pastulan me ing kekang kawan. Para karing bihag, para karing matwang ipayimburisan, para karing ulila, manakitla sanang makabuklat a pusong Kristiyano, ban mamatula at sumawop karela, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pastulan me ing kekang kawan. Para kay katangan, makaraketa sana king divinong tula, potang ating sisising palpikasala, ang magbalik alop king igpa, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pastulan me ing kekang kawan. Ngeni adwang tamo ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pastulan me ing kekang kawan. O Diyos ay pami, saupan mo king makibat at maminto king siwala ning kekaming pastol. Yesu Kristo a kekang anak at ginumi manggaman king alananga. Amen. Mipuring ginon Diyos ning metsikluban, uling king kekang kayapan, tinggap ming tinapayang pang mikeka, tinapeng bunga ning gabon at pipagalaning tao, aparakya kami magawang tinape ning biye. Mipuri ing Diyos, kapilanman. By this mystery of this water and wine, may we come to share the divinity of Christ who humbled himself to share our humanity. Mipuring ginon Diyos ning metsikluban, uling king kekang kayapan tinggap ming alakayang pang mikeka, alakay ba't karing ubas at pipagalaning tao, aparakya kami magawang inumaning kaladwa. Mipuri ing Diyos, kapilanman. Ginong Diyos, apamatulan na kasanit hingay na daraon mikeka, king mipnong kapanisyan, wasan mo po ing kaming dewakan at patawaran mo ing kaming kasalanan. Manalangin tamo kapatad, bainiting kakatamong dawon, matanggap yarapaning Diyos, igpang mayupaing tuto. Tanggapan na saning Ginoo iting daon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kaya katami kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O igpaming miglalang, mipamatulan ka sana kapamilataning mapakumbabaming ayin at panalangin. Ulining alaking merito, ban manigapu para king kaming sarili. Lubos keng manalig king mapamakalulumong sao,
king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ingino mantabi ke kayo, At kaya ka timorin, iyat nayula ring puso yo. makayat na no king kino, Pasalamatan tayong Diyos aginutamo. iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati at numan karin. Oy pa, Diyos King alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Inyang migpakumbabayang mekisaut ke kami anting tao, ti parana itang binalak mo kanita pang minuna, at biklat ni para ke kami, ing dalan painturo king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potangi Kristong ginumi magbalik yang pasibayo, kabening kayang ligaya, kanita maging ke kami sa ing kaligtasan na pengakuna, ang ngini paninayan mi, king mepnong kasalpantayanan. Ulinita kambeda ring sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe alang tuknang babiya kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya, meet mo yung banwa, ating lapwat kingke, kang likaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo, nuan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo, nuan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo. Tunekapin banal oik pa, ikay panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparadumpumi, pabanalan mo sa detingayin king upayan ng Espiritu mo, bad para kaya kami magawalang katawan at daya ning Ginoming Jesucristo. Bayami dawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat siya keka, piraso ne, at binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, minum ko kaniti, iting kalis ng kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan, ang mibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapikaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Potang kakanan miya iting tinape,
Potang miminom kami kaniting kalis, ke kang kamatayan, ke kami ang pagpasya, hanggana, king datang ka, king ke kang ligaya. Inyang ining kaganakan miyoig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo, daraon miya kaiting tinapining biye at ing kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan keka, ing gawa mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka, mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipo na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing papami, i Florentino ing obispo mi, i Pasiano ing obispo emeritumi, ding sablang obispo at pari, Father Meg, Father John Paul at Father Mark Anthony, ding sablang diakono, religyoso at religyosa, ating mabilog, abalayanan ng Diyos. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepay nawanat, manenayang subling miye, at ding sablang mayang nabiye. Tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, kawan mo kengan, karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose, ding apostol, at ding sablang banal, at inupat kimal mong kaburian, king kakabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, ikpang mayupaing tuto, kagum ning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alananga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod king igpa, karingamanong tiro na kekatamo ning Ginoo. Igpami, Ayat siya banwa, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kaming kaarian mo, mi pamintuan ning lub mo, kaya ti sulip antibanwa, ing kakanan mi kingaldoldo, ibiyan mo kaya kami kingaldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, hanting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mangya mo kaya paisawol king tukso, nuni kabos mo kami king marok. ikabos mo kami, o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, banking kasaupaning kekang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at maligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka ing kaarian, ating kayapayan, ating ligaya manggaman king alananga. O ginuming Jesucristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa po babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan agpangking kaburian mo, ikay mabibiyang pong mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka timorin. Pakita mo pong ngining mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kaingan. Kapayapan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Iting pamayabi ng katawan at daya ng ginutang Jesucristo,
pagkalub na saing biyelananga kaya katamong sablang tatanggap kaya. Kordero ning Diyos, Amilalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. o ning ginutang Iso Kristo, ing makaibi tune kapayapan at kaligtasan kaya katamangan, tanggapan tayo uling nuwan na ding mayaws king apuna ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Inggino tapat ya, iputong ning korona na ning hustisya karing sablang manaya king kayang panyatang. Manalangin tamu. Oy paming malugod, pepakanan mo kami king espiritual ng pamangan niting sakramento
akya kaming pakisuluan, kingaldol doming pamibebe, ituro mo kesana, ban mabiyasa keng matampang gumamit, karing sablang bage, ketiking yato, at magnasa karing atso karin banwa. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Bilang saupi po, pakitasyon alamo po reng leaders ne, bang kanita malagwapong linisan, yung flooring, kay ba't yung electric fan, kayo na po nung makatulid kayo nang mag-off po ka rin yung electric fan tamo. Salamat po. Ingino manatiliya kaya kayo, At kaya kanti mo rin. at bendisyonan na kayo ning malugod na Diyos at ting kaya kayong pamilya, ingig pa, inganak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa mi daw ne, umeta na king kapayapan. Salamat, King Diyos.